Ирӗклӗ майпа кӗрешекенсен Василий Чапаев ячӗллӗ Пӗтӗм Раҫҫейри турнирӗнче Чӑваш Енри атлетсем ҫичӗ ылтӑн, икӗ кӗмӗл тата сакӑр бронза медаль ҫӗнсе илчӗҫ. Чи вӑйлисене малтан хӗрарӑмсен йышӗнче палӑртрӗҫ, вунӑ ушкӑнран пиллӗкӗшӗнче кил хуҫисем мала тухрӗҫ. Ҫӗнтерӳҫӗ ята Надежда Федорова, Анастасия Яковлева, Вероника Чумикова, Алена Тимофеева тата Евгения Захарченко тивӗҫрӗҫ. Вӗсенчен арҫынсем те юлмарӗҫ. Чӑн та, 65 килоллисен ушкӑнӗнче финалта Джамал Отар Султанов Олимп чемпионӗ, вӑл хӗрлӗ трикопа тата Тутарстанри Ильдар Шакуров тӗл пулчӗҫ. Сумлӑ атлет хӑйӗн ӑсталӑхне ҫирӗплетрӗ, Чапаев турнирӗн ҫӗнтерӳҫи пулчӗ. Олимпийский чемпион шутланать паянхи кун чи вӑйлӑ спортсмен. Вӗсемпе кӗрешсе курма урӑх, урӑх соревнованисенче май ҫук. Пурте килнӗ мастер спорта званине тултарма. Кӑҫан пӗлсен, мастер спорта кӑна мар, кунта олимпийский чемпион та пулнине пӗлсен, вӗсен тата интереслӑрах соревновани пулчӗ. Вӗсем манса караҫ даже мастер спорта илес текен туйӑмӗсем ҫинчен. Вӗсем кӗрешсе курасшӑн, мӗнле те пулсан балл илме пултарасшӑн ту енче соревнованинче. Эп ӗненеп, вӗсем тепӗр ҫула тата вӑйлӑрах хатӗрленӗҫ, тата пысӑк результатсем тума хатӗрленӗҫ, тата ытти унпа юнашар пулнӑ спортсменсем, участвовакан спортсменсем тоже ҫак соревнованисене аса илсе, ҫак схваткӑна аса илсе тата вӑйлӑрах заниматься тума пуҫлаҫҫӗ. Тепӗр виҫе ушкӑнӗнче те хӗрӳ тупӑшу пулчӗ. Унта Чӑваш Ен чемпионӗ Руслан Самарин, вӑл кӑвак трикопа, Мускаври Ислам Хашиева парӑнтарчӗ. Ҫиччӗмӗш ылтӑн медаль республикӑшӑн Константин Иванов ҫӗнсе илчӗ. Вӑл 61 килоллисен ушкӑнӗнче чи вӑйлӑ пулчӗ. Йӗркелӳҫӗсем ҫитес ҫул та Чапаев ячӗллӗ турнира ҫӳллӗ шайра ирттерме тӗнчипе паллӑ атлета йыхравлама шантарчӗҫ.